Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Schönen guten Tag, liebe Freunde, wie geht es euch? Frau Afi. Guten Tag, Frau Afi. Mir geht's gut. Schönen Guten guten Tag, Frau Tag. Afi. Es geht Hallo. uns gut. Frau, mir Okay, ist Guten Tag, Frau Afi. okay, das freut mich sehr. Gut. Hallo Reza, wie geht's? Mir das gut. Dann Okay, super. Ja, gut. Ich freue mich auf euch, dass euch alle heute gut geht. Ja, okay, also bitte macht zuerst euer Kamera an. Ich möchte euren Gesicht sehen, bevor wir die Klasse beginnen. Okay, da ist schon Mas Tanto, Nabila, Mbak Michelle, gitu. Also Reza, Frau Evi, Mas Erwin. Kalau Mbak Lia dan Bu Rini tadi izin ya untuk menyimak. saya juga isi si hujan jaringan. Hujan terus ya Reza di situ. Iya, di Makassar ini hujan angin kencang. Aksu. Oke, oke. Tadi di sini juga udah sempat hujan sih, cuman syukurnya sekarang udah kelar hujannya. Jadi aman ini internet Di saya. sini matahari terang sekali. Iya, Frau Rini. Oke. Ja, gut. Dann wir fortsetzen unser vorheriges Lernen. Ja, also gestern waren wir zusammen im Kapitel 11, in der Lektion 11. Ja, aber wir haben noch nicht also wir haben noch nicht tiefer über Grammatik Konjunktiv 2 gelernt. Ya, kita belum mempelajari lebih dalam terkait materi Konjunktif 2. So, das machen wir heute. Ya, oke, silakan teman-teman buka kembali bukunya, halaman yang sama seperti kemarin ya. Seite 129. Atau mungkin teman-teman ada yang sudah mengerjakan Übungsbuch berkaitan dengan konjungtif 2. Ya, walaupun kemarin kita belum bahas, tapi mungkin ada yang sudah mengerjakan nih di rumah. Niman? Okay, gut, kein Problem. So, könnt ihr vielleicht eine kleine Zusammenfassung zu mir sagen? Was ist eigentlich Konjunktiv 2, die wir schon gestern gelernt haben? Mungkin ada yang bisa memberi kesimpulan kesimpulan singkat begitu ya terkait konjunktif 2 yang kemarin sudah kita pelajari. Ya. Was ist eigentlich Konjunktiv 2? Von haben, sein und also andere Verben. Welche Funktionen hat diese Grammatik? Untuk mengekspresikan keinginan. Untuk mengekspresikan keinginan. Okay, die Wünsche oder die Träume zu äußern oder zu sprechen. Ja, okay, genau. Für die Konjugation haben wir schon auch gestern besprochen. Ya, untuk konjugasinya kemarin sudah kita bahas juga. Oke, mungkin kita sekarang awali dengan latihan. Ya, kita lanjutkan latihan yang ada di Kursbuch. Silakan, sudah dibuka Kursbuch halaman 128, 128. Oke, good. Ya, sebenarnya memang konjungtif 2 ini bukan hanya untuk Wünsche oder Träume äußern. Ya, ada beberapa fungsi lain. Tapi untuk saat ini kita pelajari dulu fungsi yang itu ya supaya terstruktur kita belajarnya. Oke? Karena sebelumnya kan kita sudah pelajari ya höfliche Bitte, Ratschläge sagen,
Dan sekarang kita pelajari Wünsche oder Träume äußern. Dan mungkin nanti kalau teman-teman lanjut ke B1 bakal ketemu fungsi konjungtif zwei yang lainnya. Ya, oke. Kita coba kerjakan eine Übung da in der Seite 128, also Übung 4a. Ja, 4a. Shiva, kannst du bitte die Anweisung lesen? Aufgabe 4a. 4a. Was wünschen sich die Leute? Arbeiten sie zu zweit? Jede wählt eine Statistik. Stellen sie sich gegenseitig Fragen und ergänzen sie ihre Statistik. Okay. Ja, danke dir für die Hilfe. Oke, was wünschen die Leute? Apa yang diinginkan oleh orang-orang tersebut? Ya, also die Leute in Deutschland. Oke, also da gibt es schon eine Statistik. Ya, statistik yang menjelaskan berapa persen ya yang menginginkan ini, berapa persen yang menginginkan itu. Ya, zum Beispiel kita lihat statistik A. Oke. Mehr Zeit und dann, das ist der Titel von der Statistik. Okay. Dan di sana ada keterangannya, Wünsche von Menschen in Deutschland, keinginan dari orang-orang Jerman. Ya. Dan ini mungkin penelitiannya untuk umur 18 sampai 65 tahun. Ya. Kemudian di sana ada berapa aspek? Ada beberapa aspek. Nummer 1, mehr mit Familie oder Freunden unternehmen. Mehr mit Familie oder Freunden unternehmen. Kita lihat di statistik A itu masih belum ada berapa persen, ya, berapa persen orang Jerman yang ingin melakukan itu, yang punya keinginan itu. So, person A nanti bertanya ke person B. Bunyi pertanyaannya seperti yang ada contoh di bawah, ya. Wie viel Prozent würden die Deutschen gern mehr mit der Familie und Freunden unternehmen? Wie viel Prozent würden gern mehr mit der Familie und Freunden unternehmen? Berapa persen ya, yang ingin melakukan aktivitas bersama keluarga dan teman-teman? So, di Person B sagt 80%. Ya, jawabannya dipegang oleh Person B. Statistik B. Begitu seterusnya. Ya. Nanti untuk Person B bertanya ke Person A terkait aspek yang kedua atau keinginan yang kedua. Apa itu? Mehr Zeit für Hobbys haben. Ya. Jadi di sini teman-teman membuat kalimat dengan konjungtif zwei. Oke. Gut. Versteht ihr, was ich meine? Oke. Teman-teman bisa perhatikan contoh yang ada di situ ya. Kapan kita menggunakan würden? Kapan kita menggunakan hätten? Atau kapan kita menggunakan wären? Itu yang perlu diperhatikan di sini ya. Oke, mungkin ada yang ingin mencoba. Kita mulai dari yang kedua berarti ya. Wer möchte fragen? Und bitte wähl eine Person hier zu beantworten. Kiranya aspek yang kedua itu kita gunakan bentuk konjungtif zwei apa? Haben, sein, oder würden haben? Würden. Würden. Ist das so? Hatten. Kita pakai hätten. Genau. Ini yang Ya. mehr sport, yang mana ya, Frau? Mehr Zeit. Mehr Zeit. Yang mehr Zeit ya. Oh, mehr Zeit. Oke, Nomor oke. dua Maaf, itu maaf. yang mehr Zeit. Yap, Hatten. betul. Kita pakai hätten. Jadi bagaimana kalimatnya? Mungkin Frau Rini. Wie viel Prozent hätten gern mehr Zeit für Hobbys? Genau.
Ya, Oh ya benar. wie viel Prozent hätten gern mehr Zeit für Hobbys? Wie viel Prozent hätten gern mehr Zeit für Hobbys? Itu nggak ada subjeknya. Kalau mau kita tambahkan subjeknya juga boleh. Wie viel Prozent hätten die Deutschen gern mehr Zeit für Hobbys? Ja. Oh ya. Oke, wie viel Prozent? Kann jemand informieren? Ah, 47%. Salah. Bener. 47, 72%. 72%. Genau, ya. Kita di andere antworten, ya. Biar tidak bertanya dan menjawab sendiri ya. Oke. Ja, sehr gut, Frau Rini und Mas Tanto ya. Super. Ich möchte probieren, Frau. Nummer 3. Nomor 3, oke. Yang ini dry itu yang mehr Sport machen kan, Frau? Yap. Oke. Berarti dia pakai Wurden ya? Mhm. Makan. Ya, bagaimana coba kalimatnya? Kalau pakai oke. Wurden. Wie viel Prozent Wurden Sport gern mehr Sport machen? Oke, noch einmal. Wie viel Prozent würden gern mehr Sport machen? Richtig. Wie viel Prozent würden gern mehr Sport machen? Oh, ini halaman berapa? 128. 128 Reza. Aufgabe 4a ya. Oke. Ja, wie viel Prozent? Wie viel habt ihr gesehen da? 47%. Oke, 47%. 47% von den Deutschen würden gern mehr Sport machen. Ja. Richtig. Kita ke selanjutnya, mehr schlafen. Kira-kira bagaimana bentuk pertanyaannya? Mehr schlafen. Es gibt ein anderes Verb, da, schlafen. Ya. Kalau ada kata kerja lain, berarti butuh apa? Hilfsverb werden. Hilfsverb werden dalam bentuk konjungtif 2. Ya, maka menjadi bagaimana? Den kompletten Satz. Würden. Okay, Nabila, vielleicht möchtest du noch einmal versuchen? Okay. Wie viel Prozent würden mehr schlafen? Gitu, Frau. Ja. Gern mehr schlafen. Genau. Wie viel Prozent würden gern mehr schlafen? Okay. 39% Menschen. Ja. Ja, sehr gut. Weiter. Machen wir weiter. Mehr in der Natur sein. Wat probieren, Raffi? Ja, gern. Wie viel Prozent wären die Deutschen mehr in der Natur? Genau. Ja, wie viel Prozent wären die Deutschen mehr in der Natur? Kita pakai wären di sana karena sein, ya. Karena sein. Kita pakai bentuk konjungtif 2 dari sein, yaitu wären. Oke, wie viel Prozent? 20. 20% Menschen. Ja, wären gern in der Natur. Okay. Die letzte Wünsche. Mehr reisen. Wie viel Prozent würden gern mehr reisen? Ja, wie viel Prozent würden gern mehr reisen? Ja.
Wie viel Prozent würden gern mehr reisen? Okay. Es gibt 65%. Oke, so ist das. Ya. Teman-teman yang lain apa masih bingung ini penggunaan konjungtif 2? Raffi, Ya, saya masih bingung kapan pakai wurden, kapan pakai habe. kapan pakai würden, kapan pakai hätten. Sebenarnya sama saja seperti kalimatnya dalam bentuk presence. Ya, sama saja sebenarnya kalimat seperti kalimat itu kalau dalam bentuk presence. Zum Beispiel kita ambil yang nomor 1 dan 2 ya. Nomor 1, mehr mit Familie und Freunden unternehmen. Ya, mehr mit Familie oder Freunden unternehmen. Di sana ada verb unternehmen ya. Di mana itu bukan haben, bukan sein. Oke, kalau bukan haben, bukan sein berarti dia butuh yang namanya Hilfsverb würden. Oke, kita anggaplah di sini würden itu sebagai Hilfsverb ya, seperti fungsi modal verben. Oke, karena memang dia membantu verba lain, membantu verba unternehmen. Ya, jadi kita bisa buat kalimatnya die Deutschen würden also 80% von den Deutschen würden gern mehr mit Familie oder Freunden unternehmen. Ja, 80% von den Deutschen würden mehr gern mit Familie oder Freunden unternehmen. Würden itu kita gunakan kalau kita lihat di sana ada verba lain selain verba haben oder sein. Ya. Kalau yang contoh kedua itu sudah tertera di sana haben. Ya. Haben. Kalau kita buat kalimat presence-nya, maksud saya bukan dengan bentuk konjungtif zwei, maka menjadi seperti ini kan. Die Deutschen haben mehr Zeit für Hobbys. Ya, die Deutschen haben mehr Zeit für Hobbys. Nah, haben itu tinggal kita ganti aja ya dalam bentuk konjungtif zwei. So, die Deutschen hätten gern. Kita bisa tambahkan gern ya. Die Deutschen hätten gern mehr Zeit für Hobbys. Atau 72% von den Deutschen hätten gern mehr Zeit für Hobbys. Oke. Kemudian kapan kita pakai sein? Di sana sudah ada bantuan sebenarnya ya, sudah ditulis mehr in der Natur sein. Di sana sudah ada to be, sein-nya tertera. Sudah pasti kita pakai wären, wäre, wers, und so weiter, tergantung subjeknya. Ya. Mehr in der Natur sein berarti die Deutschen wären, die Deutschen kan plural ya, orang-orang Jerman. Die Deutschen wären gern mehr in der Natur sein. Orang-orang Jerman suka berada di nature atau di alam. Oke. Kita coba latihan lagi ya. Kita coba latihan lagi. Coba teman-teman buka Übungsbuchnya sekarang. Halaman 139, 139. Okay. Habt ihr schon diese Seite gesehen? Okay. Kita coba kerjakan Aufgabe yang ini ya. Halaman 139. Aufgabe 3, 4A, 4B. Kita coba kerjakan ya.
Oke, kita mulai dari Alphabet 3 zuerst. So viele Wünsche. Warum sind sie nicht möglich? Ordnen Sie zu. Hier sollen wir einfach zuordnen. Ya, kita hanya harus mempasangkan ya nomor 1 itu dengan A, B, C, D, E, F oder G. Es gibt da schon ein Beispiel. Ich hätte am Wochenende so gern frei, aber mein Chef sagt, dass das jetzt nicht möglich ist. Ya, kita coba hubungkan dia dengan kalimat yang tepat ya. Ich hätte am Wochenende so gern frei, aber mein Chef sagt, dass das jetzt nicht möglich ist. Saya menginginkan waktu free di hari weekend. Saya ingin mempunyai waktu free di hari weekend. Tetapi ya, bos saya mengatakan bahwa itu tidak mungkin terjadi, nicht möglich. Tetapi ya, bos saya mengatakan bahwa itu tidak mungkin terjadi. Jadi dia hanya berandai-andai saja. Ich hätte am Wochenende so gern frei. Pada kenyataannya, ya, in der Wirklichkeit, ya, in der Realität hat sie keine Freizeit am Wochenende. Pada kenyataannya dia nggak punya waktu free. Jadi di situ dia hanya berandai-andai ya. Pakai konjungtif 2. Oke, kita coba ke nomor 2. In probieren Frau, Ya, kita. ich würde gern noch ein paar Tage bei euch bleiben, passt aber leider ist mein Urlaub zu Ende. Oke, pas Jude ya. Ja, Aber leider ist mein Urlaub zu Ende. Oke. Mungkin bisa diartikan Mbak Lestari dalam bahasa Indonesia. Kira-kira itu maksudnya apa? saya ingin tinggal bersamamu beberapa hari lagi, tapi sayangnya liburanku sudah berakhir. Gitu ya, Bu? Oke. Ya, saya ingin tinggal bersama kalian untuk beberapa hari lagi, tetapi ya, waktu libur saya sudah berakhir. Oke. Gut. Machen wir weiter. Nabila? Nummer 3. Ich hätte gern eine, udah, ich hätte gern eine große Wohnung, passt zu A, aber das ist so teuer und ich habe nicht genug Geld. Ya. Jadi dia mau banget punya tempat tinggal yang besar, tapi sayangnya dia itu terlalu mahal dan dia nggak punya uang yang cukup. Genau. Ya. Jadi pada kenyataannya dia nggak punya uang untuk membeli Wohnung yang besar, sehingga dia berandai-andai. Ich hätte gern eine große Wohnung, aber das ist zu teuer. Ya. Oke. Ja, gut. Dan Nummer 4. Coba teman-teman yang lain ya. Romian, Shifa, Frau Effi vielleicht. Möchten Sie auch probieren? Was ist die richtige Antwort für Nummer 4? Ja. Ich wäre jetzt so gern bei eurer Party, passt zu F, aber leider muss ich heute Abend arbeiten. Oke. Ya, perfect. Ich wäre jetzt so gern bei eurer Party. Ini pakai sein ya, pakai wäre. Ich wäre jetzt so gern bei eurer Party, aber leider muss ich heute Abend noch arbeiten. Ja. Gut. Dan Nummer 5. Romian vielleicht. Kannst du das machen? Romian? Nummer 5. Ich würde heute so gern Ski fahren, aber leider gibt es noch zu wenig Schnee. Okay, genau. Ich würde heute so gern Ski fahren, aber leider gibt es noch zu wenig Schnee.
Ya, jadi dia nggak bisa skifahren karena saljunya terlalu sedikit. Ya, jadinya dia hanya berandai-andai untuk melakukan skifahren. Ya, ich würde heute so gern skifahren. Ya, Nummer 6. Sepertinya tadi Mbak Michelle ya, raise hand. Nummer 6. Ich würde gern mit meinen Kindern ein paar Tage wegfahren. Passt zu D, aber sie haben jetzt keine Ferien. Iya. Ja, ich würde so gern mit meinen Kindern ein paar Tagen wegfahren. Saya sangat ingin berjalan-jalan ya, dengan anak-anak saya selama beberapa hari. Aber sie haben jetzt keine Ferien. Tapi mereka tidak punya waktu libur. Oke, und für die letzte Nummer, Nummer 7. Apa yang belum ada jawabannya tadi? B ya, sepertinya ya. B. Ich würde gern länger schlafen, aber leider muss immer schon um 7 Uhr in der Arbeit sein. So ist das. Teman-teman bisa perhatikan di situ kalimatnya ya. Konjungtif zwei dengan würden itu dia selalu diikuti oleh infinitif, verba infinitif di akhir. Beda halnya dengan hätten atau wären. Dia nggak perlu verba infinitif di akhir ya. Oke. Ya, kita coba lanjut ya ke Aufgabe 4a. Nah, kalau ini teman-teman diminta untuk mengisi bentuk konjungtif zwei apa yang tepat. Ist das hätte, wäre, oder würde? Ergänzen Sie in der richtigen Form. Silakan, mungkin teman-teman bisa kerjakan. Setelah itu kita diskusikan jawabannya ya.
Wenn ihr schon fertig seid, dann bitte sagt mir fertig. So, ich weiß genau, ob ihr schon fertig oder noch nicht. Schon fertig, Frau. Fertig, Frau. Fertig, Frau. Okay, sehr gut. Wir warten auf die andere zuerst. Ja, Reza, Shifa, Romian noch nicht. Nabila auch noch nicht vielleicht. Oke. Gimana? Teman-teman yang lain sudah selesai? Ya, supaya kita bisa diskusikan bersama jawabannya. Coba also Mas Santo für Nummer 1. Nummer 1. Sven hätte gern mehr Zeit und würde gern noch länger Urlaub machen. Genau. Ja. Sven, was ist das? Hätte gern mehr Zeit und würde gern noch länger Urlaub machen. Hätte und würde für Nummer 1. Ja. Oke, Nummer 2. Ja. Nabila. Wir würden dich gern öfter besuchen, aber du wohnst so weit weg. Okay. Würden. Ja, würden für Nummer 2. Okay, weiter Romian. Nummer 3. Kira wäre so gern Beruf, sie hätte gern viele Fans. Okay. Kira wäre so gern berühmt. Ya. Kemudian sie hätte gern viele Fans. Ya, tapi dia nggak terkenal, dia di kenyataan dia nggak terkenal, ya itu hanya ada di bayangannya saja ya. Oke, gut. Und dann Nummer 4. Wer möchte versuchen? Coba Reza nomor 4. Sudah selesai Reza? Belum, Frau. Belum. Di nomor berapa itu Reza? Saya belum pilih nomor 4, 4, 5, 6. Oh. Oke, kalau gitu coba Shiva. Ya, nomor 4 Shiva. Shiva sepertinya keluar ini ya. Oke, dan also, bitte freiwillig. Wer möchte beantworten? Ja, Mas Erwin. Mas Erwin zuerst. Okay. Lara und Sven wären jetzt gern am Meer. Sie würden so gern schwimmen. Okay, genau. Wären und würden, ja. Für Nummer 4. Lara und Sven wären jetzt gern am Meer. Sie würden so gern schwimmen. Gut. Ja, Mbak Lestari. Nummer 5. Ich hätte so gern ein paar Tage Urlaub und würde gern mal wieder ausschlafen. Oke. Ich hätte ya tadi jawabannya, Mbak Ja. Lestari? Ja, genau. Ich hätte so gern ein paar Tage Urlaub und würde gern mal wieder ausschlafen. Hätte und würde. Oke, Nummer 6. Nummer 6. Welche Konjunktiv 2 sind richtig? Ich möchte probieren, Frau. Ja, bitte schön. Okay. Wir wären heute gern bei eurer Party und würden so gern mit
euch feiern. Oke. Ja, richtig. Wir wären heute gern bei eurer Party und würden so gern mit euch feiern. Genau. Wären und würden. Für Nummer 6. Ya. Jadi mungkin kalau teman-teman amati kalimatnya, würden itu plus verba infinitif di akhir, kemudian hätten itu biasanya plus nomen. Ya. Hätten itu plus nomen, kata benda. Contohnya ada di nomor 1. Sven hätte gern mehr Zeit. Zeit is ein Nomen. Ya. Yang dia ingin miliki, yang ingin dia punyai. Kemudian kalau sein, wären itu biasanya adjektif, plus adjektif. Ya. Beispiel Nummer 3 tadi. Kira wäre so gern berühmt. Berühmt, das ist ein Adjektiv. Ja. Dan benutzen wir sein oder wären. Beda halnya dengan nomor 4. Di situ tadi wären juga ya jawabannya untuk nomor 4. Lara und Sven wären jetzt gern am Meer. Maksudnya di sana Lara dan Sven ingin menjadi pantai, bukan? Ya, maksudnya Lara und Sven ingin berada di pantai. Oke, ingin berada di pantai. Dia ingin berenang. Sie würden so gern schwimmen. Ya. Gut. Ja. Habt ihr etwas zu fragen vielleicht bisher? Ada keine Frage? Alles war klar, ya? Klar, ya. Good. Oke, kita coba satu lagi. Kalau tadi sudah zuordnen, kemudian sudah ergänzen, dan sekarang kita coba bilden einen Satz mit Konjunktiv 2. Ya, teman-teman bisa lihat di Aufgabe 4C. 4C. Halaman 140 ya. 4C. Sehen Sie die Zeichnung an. Welche Wünsche hat Sebastian? Ya, kita diminta untuk melihat die Zeichnung atau gambar yang ada di sebelah kanan itu. Keinginan apa saja yang dimiliki oleh Sebastian? Ya, coba teman-teman bisa buat mungkin satu kalimat. Ja, es gibt da schon eigentlich ein Beispiel. Sebastian hätte gern ein großes Haus. Kita bisa lihat di gambarnya ya, dia memikirkan rumah di situ. Wahrscheinlich hätte Sebastian gern ein großes Haus. Ya, sepertinya dia ingin punya sebuah rumah yang besar. Selain itu, ya, was für Wünschen hat Sebastian? Oh, Nabila, möchtest du direkt antworten, bitte? Er würde gern am Meer. Er würde gern am Meer. Würde, kita di sana pakai würde kah? Er würde gern am Meer. Ware ya? Iya, genau. Oh, iya, Kita pakai sein ya. Iya. Oke. Okay. Er wäre gern am Meer. Yap, dia ingin berada di pantai. Oke, er wäre gern am Meer. Kita bisa pakai würden seperti yang Nabila bilang, tapi mungkin disisipkan satu verba lagi di akhir. Ya, er würde gern am Meer reisen oder am Meer spazieren gehen. Ja? So ist dein Satz richtig. Okay, sehr gut, Nabila. Mbak Michelle, hast du andere Idee? Sebastian hätte gern viel Geld. Okay, genau, ja. Nicht nur Sebastian vielleicht, ja, aber wir allen. Okay. Jemand. Also Sebastian hätte gern viel Geld. Richtig. Ja, Mas Erwin.
Sebastian hätte gern viele Kinder. Sebastian hätte gern viele Kinder, ya. Betul, karena di situ ada gambar anak-anak ya, dan ada sebutan papa, papa, papi. Ya, wahrscheinlich hätte gern viele Kinder. Sehr gut. Romia? Sebastian hätte gern ein Auto. Okay, ein Auto. Gut. Sebastian hätte gern vielleicht ein Luxusauto. Ya, Sebastian ingin punya mobil mewah atau ingin punya mobil. Sehr gut. Andere Idee? Sebastian hätte auch einen Hund. Okay. Sebastian hätte auch gern einen Hund. Ja. Vergiss bitte nicht das Adverbien gern, ja, mit Konjunktiv 2. Okay, gut. So ist das. Ja. Ich bin mir sicher, dass ihr alle schon gut verstanden habt mit dieser Grammatik. Ja. Oke. Silakan, apakah masih ada yang ingin ditanyakan? So, berarti tadi penggunaan hätte itu plus nomen ya. Ya, plus nomen. Terus kalau yang sign dengan adjektif dan yang wurden dengan verba infinitif ya, Pak. Yap, Oh, genau. Ya, Gendang tahu. ya, itu. Okay, noch Fragen? Noch andere Fragen? Oke, ini saya jelaskan sedikit ya. Konjungtif 2 ini juga kita bisa gunakan ini ya bersamaan dengan konjungsi seperti when. Ya, moment. Kita coba tulis di sini aja deh. Ya, kalau kita seperti mungkin dalam bahasa Indonesia ya, ketika saya punya uang banyak, ya, kalau saya punya uang banyak, jika saya punya uang yang banyak, saya akan membeli rumah. Misal, kita juga bisa gunakan itu dengan konjungsi when plus konjungtif zwei. Ya. Beispiel, when Geld würde ich ein großes Haus. Wenn ich viel Geld hätte, würde ich ein Haus kaufen. Jadi di sini dia ada Hauptsatz dan Nebensatz. Ya, ada Hauptsatz dan Nebensatz di sini. Dan pada Hauptsatz maupun Nebensatz, keduanya punya konjungtif zwei. Keduanya kita gunakan konjungtif zwei. Wenn ich viel Geld hätte, das ist Nebensatz. Ja, würde ich ein großes Haus kaufen. Das ist Hauptsatz. Dan di keduanya ada konjungtif zwei. Atau mungkin wenn ich wäre ich glücklich. Saya punya waktu yang lebih banyak. Ya, wenn ich viel Zeit.
Wenn ich mehr Zeit hätte, wäre ich ganz glücklich. Ketika saya punya waktu yang lebih banyak, saya akan bahagia. Okay. Wenn ich mehr Zeit hätte, das ist der Nebensatz. Ya, kita pakai hätte di sini, kemudian diikuti oleh wäre ich ganz glücklich für den Hauptsatz. Ya, bisa kita gunakan juga seperti ini. Dan untuk keduanya kita gunakan konjungtif zwei. Mungkin kalau kita berkeinginan ke Jerman, ya, wenn ich arbeiten würde, wenn ich in Deutschland arbeiten würde, wäre ich reich. Schnell reich. Ketika saya bekerja di Jerman, saya akan cepat kaya. Wenn ich in Deutschland arbeiten würde, wäre ich schnell reich. Ya, jadi kita gunakan untuk mengungkapkan hal yang kita inginkan di masa depan. Ya. Oke. Sedikit tambahan dari saya. Jadi kalau teman-teman ingin membuat kalimat seperti ini, jangan hanya di Nebensatz saja konjungtif zwei-nya. Terus di Hauptsatznya kita pakai bentuk infinitif. Enggak ya, tapi di kedua-duanya. Di Nebensatz maupun di Hauptsatz juga kita gunakan. Ya, karena keduanya kan masih berkesinambungan ya. Masih hal yang belum terjadi dan mungkin akan terjadi. Masih keinginan kita. Nah, jadi kedua-duanya kita gunakan konjungtif zwei. Good. Kita lanjutkan ke halaman berikutnya. Apa teman-teman masih ada yang ingin bertanya terkait materi konjungtif zwei? Raffi, Ya. berarti yang konjungtif zwei itu yang akan datang, sedangkan yang bukan itu berarti kayaknya dia bentuk have ya, prateritum gitu ya. Iya, oke, iya. Pokoknya konjungtif zwei itu dia hal yang belum terjadi, hal yang masih ada di angan-angan kita. Ya, entah itu yang akan datang atau mungkin ada bentuk konjungtif zwei preteritum, bukan. Bentuk konjungtif zwei perfect itu ada. Jadinya misal ketika dulu di masa kecil, ya, ketika dulu di masa kecil kita ingin ingin apa ya kira-kira ya, impian masa kecil, ingin jadi artis ya, tapi sekarang kita udah nggak punya keinginan itu, tetap kita pakai konjungtif zwei hanya saja dalam bentuk perfect. Tapi jangan dulu dibahas, nanti teman-teman bingung ya, karena nanti kalimatnya pun akan berbeda ya, nggak persis seperti kalimat perfect yang sudah kita pelajari sebelumnya, akan berbeda dia ya. Jadi di sini kita batasi dulu konjungtif zwei yang kita pelajari ini untuk yang itu ya, irreale Kondition, kondisi yang tidak nyata, yang hanya kita impikan ya, yang kita impikan. Maksud saya kalau kayak contoh Raffi ini when ich will get hätte, berarti kalau nggak pakai hätte-nya nggak pakai umlaut atau wurde-nya nggak pakai umlaut, artinya sama nggak? Oh, sama artinya. Sama artinya. Wenn ich viel Geld habe, ya, würde ich ein großes Haus kaufen. Tapi ini tetap würde ya, nggak bisa kita ubah dia menjadi werde. Oh, Moment mal. Tulis di sini ya biar nggak bingung.
maksudnya Frau Evi ya. Jadi dalam bentuk presence-nya gitu ya, dalam bentuk infinitifnya. When ich will Geld habe, werde ich großes. Ya, ini juga bisa. Artinya kurang lebih sama. Ya. Wenn ich will Geld habe, werde ich ein großes Haus kaufen. Mungkin dari segi maknanya yang sedikit berbeda. Kalau yang di atas, yang kita pakai habe, ini mungkin pasti akan kejadian. Ya, kita tahu bahwa itu pasti akan terjadi. Besok mungkin. Ya. Also morgen, wenn ich viel Geld habe, werde ich ein großes Haus kaufen. Bedanya dengan yang di bawah, kalau kita pakai konjungtif zwei, kita nggak tahu kapan akan terjadi. Ya. Bisa jadi enggak, bisa jadi iya, gitu ya. Oke, Contoh Prof. Iya, Yana. Oke. Oke, gut. Ja, sonst noch Frage? Wenn es keine Frage noch gibt, dann können wir weitermachen. Ja? Schon klar? Alles klar, Frau Evi. Klar ya? Oke, gut. Shiva, ist alles schon klar, Shiva? Alles Alles klar. klar, Frau Evi. Oke. Di Übungsbuch itu masih ada ya Aufgabe yang belum kita kerjakan. Silahkan teman-teman kerjakan di rumah. Das ist für eure Hausaufgabe. Oke. Terutama mungkin teman-teman yang tadi belum pernah saya dengar menjawab ya, belum saya dengar menjawab. Jadi saya nggak tahu nih, teman-teman apakah sudah paham atau bagaimana. Ya. Silahkan dijawab yang 4B yang ada di Übungsbuch. Tadi kita belum sempat kerjakan ya. Year B di halaman 140. Oke. Di sana juga sudah ada contohnya ya, tinggal teman-teman jawab sesuai dengan Beispiel atau contohnya. Oke. So, machen wir weiter zu der nächsten Seite in Kursbuch ya. Silakan buka lagi kursbuchnya halaman 129. Masih ya, masih seputar konjungtif zwei. Kita akan membahas masih seputar konjungtif zwei. Cuman di sini kita simpulkan keseluruhan fungsi dari konjungtif zwei yang sudah kita pelajari. Ya. Oke, sebelum itu coba kita kerjakan dulu Aufgabe 5a. Ya, 5a. Lesen Sie den Forumsbeitrag. Wer oder was macht Tobias Probleme? Notieren Sie ein Stichwort. Oke, jadi di situ ada status dari Tobias ya. Dan kita diminta untuk menentukan apa permasalahan yang dimiliki oleh Tobias dan siapa yang membuat masalah tersebut ya, dan kita diminta untuk menuliskan kata kuncinya. Contoh mungkin saya bacakan dulu ya paragraf pertama. Also, ich arbeite im Bereich Import und Export und das ist echt stressig. Ich habe überhaupt keine Zeit. Das geht schon morgens los. Mein Büro ist gar nicht so weit weg, aber jeden Morgen stehe ich mit meinem Auto im Stau. Stau, das ist das Stichwort. Ya, itu kata kuncinya. Masalah yang sering dihadapi oleh Tobias adalah kemacetan, Stau. Jadi teman-teman bisa tulis di sebelahnya. Ya. Silakan. Kita coba baca kelanjutannya. Mungkin satu orang membaca paragraf kedua. Wer möchte mir helfen? Ich möchte es versuchen, Frau.
Ja, bitte schön. Okay, im Büro geht es dann weiter. Meine Kollegen diskutieren laut über ihre Projekte oder enge Fristen. Ständig kommt jemand herein und ich kann nicht richtig arbeiten. Eigentlich darf ich um 5 Uhr nach Hause gehen. Aber fast jeden Nachmittag um 4:30 kommt mein Chef mit einer wichtigen Aufgabe. Konnten Sie das hier noch schnell erledigen? Also bin ich meist bis 7 Uhr im Büro oder noch länger. Ich habe Angst, dass mein Chef mich sonst entlässt und ich will doch meine Stelle behalten. Verabredungen muss ich deshalb oft verschieben. Okay, ja, sehr gut. Also, Stichwörter apa yang teman-teman bisa tulis di situ? Ya. Dari teks yang dibacakan Mas Santo tadi ya. Kollegen, Kollegen, oke. Kalimatnya ada di mana, Mbak Lestari? Di kalimat yang mana? meine Kollegen diskutieren laut über ihre Projekte oder enge Fristen. Oke, genau ya, kita bisa tulis di sana Kollegen. Dia yang sering membuat masalah ya, si kolega atau teman-teman kantor dari Tobias. Ja, meine Kollegen diskutieren laut über ihre Projekte oder enge Fristen. Dia sering berdiskusi dengan keras ya, dan itu mengganggu Tobias. Gut, und dann für das zweite Stichwort. Der Chef. Der Chef, okay. Was ist der Satz? Der Satz? Fast jeden Nachmittag um 4:30 kommt mein Chef mit einer wichtigen Aufgabe. Okay. Könnten Sie das hier noch schnell erledigen? Ja, so das Problem kommt von dem Chef, von Tobias. Ya. Masalahnya datang dari bosnya si Tobias yang sering tiba-tiba ngasih tugas ya. Oke, gut. Dan versetzen wir den Satz, bitte. Wer möchte lesen? Der dritten Abschnitt. Kann ich bitte versuchen, Frau? Ja, bitte. Wenn ich zu Hause bin, will ich nur entspannen und mit meiner Frau gemütlich essen. Aber ständig klingelt das Handy oder ich bekomme Nachrichten. Da kann ich mich auch nicht ausruhen. Und bald habe ich noch Probleme in meiner Ehe. Meine Frau schimpft schon. Außerdem tut mir der Rücken so weh, weil ich immer nur am Schreibtisch sitze. Okay. Gut, sehr gut. Okay, also, welche Stichwörter können wir schreiben? Das Handy. Das Handy, in welchem Satz? Aber ständig klingelt das Handy oder ich bekomme Nachrichten. Okay, ja, ja, gut, richtig, ja. Das Handy. Das können wir schreiben. Und dann für das zweite Stichwort, kira-kira apa? Meine Frau. Meine Frau, also Tobias Frau. Ya. Oke, di kalimat mana? Und bald habe ich noch Probleme in meiner Ehe. Meine Frau schimpft schon. Iya, good. Jadi itu sepertinya menambah masalahnya ya. Ehefrau. Ya, kita bisa tulis die Frau oder die Ehefrau. Gut. Und dann für das letzte Stichwort. Was können wir schreiben? Außerdem tut mir der Rücken so weh, weil ich immer nur am Schreibtisch sitze. Der Rücken. Der Rücken, oke. Ya, itu masalah yang sering dihadapi ya. Jadi punggungnya sering sakit. Ya. Der Rücken von Tobias. Immer tut weh.
Ya, weil immer nur am Schreibtisch sitzt. Karena dia selalu duduk di kursi kerja, ya, di meja kerja. Ya, sehr gut. Oke, habt ihr diesen Text gut verstanden? Kasihan sekali ya Tobias ya. Oke. Gibt es Schwierigkeiten bei dem Text oder keine? Oke, ich denke keine. Ya. So, sesuai dengan tujuan kita yang ada di paling atas, ya, yang ada di paling atas halaman 129 itu ada Ratschläge geben. Ratschläge geben. Was bedeutet Ratschlag? Was ist Ratschlag eigentlich? Saran. Ya, saran, ya, genau. Jadi kita ya memberikan saran. So lernen wir so wie man auf Deutsch einige Ratschläge zu anderen Personen geben. Ya, gimana kita kalau ingin memberikan saran kepada orang lain. Ya, dan di sini sudah diberikan kasus ya, yaitu dari Tobias, kasus dari Tobias ya, yang dia sering capek dan sering diminta pekerjaan yang lebih oleh chefnya dan lain-lain. Dan kita diminta untuk memberi saran kepada Tobias. Oke, bitte achtet Aufgabe 5b. Welcher Ratschlag passt zu welchem Problem? Ya, kira-kira saran yang ada di bawah sana tepat dengan masalah yang mana dari teksnya Tobias? Yang Kollegen tadi tuh. Oke, Moment mal. Moment mal. Oke, schreiben Sie die Nummer zu Problemen in 5a. Ya, teman-teman bisa tuliskan. Ya, Ratschlag itu nomor 1 semisal cocok dengan yang mana ya. Oke, also Mbak Lestari, kannst du bitte Nummer 1 lesen? Ja. Du konntest deinen Kollegen sagen, dass sie in einem anderen Raum reden sollen. Pas Oke. zu Kollegen. Pas zu Kollegen. Ya. Ya. Betul, cocok dengan permasalahan terkait itu tadi, koleganya si Tobias ya, yang sering mengobrol, sering diskusi dengan suara yang kencang. Ya. Ya. Oke, dari Ratschlag nomor 1, teman-teman bisa menggarisbawahi konjungtif zwei apa di situ? Ratschlag Nummer 1. Kontes. Könntes. Ja, es gibt ein anderes Konjunktiv zwei da, yaitu konjungtif zwei dari können. Könntest. Ya. So, könntest ini juga bisa kita gunakan untuk memberi saran. Ja, du könntest deinen Kollegen sagen, dass sie in einem anderen Raum reden sollen. Sehr gut. Weiter, also Nummer 2. Wer möchte also versuchen? Zu welchem Problem passt der Ratschlag? Ya, kira-kira cocok dengan Stichwort yang mana? Ya, tadi kan kita sudah jawab ada Kollegen, kemudian apa tadi? Der Chef, ya. Kemudian das Handy, dan die Frau, und der Rücken. Nah, kira-kira Ratschlag kedua yang ada di 5b itu cocok dengan yang mana? Dengan Pas Stichwort zu yang mana? das Handy. Pas zu das Handy. Ja, könntest du bitte den Satz lesen? Mbak Wenn du Michelle? dich entspannen willst, solltest du am Abend das Handy ausschalten. Genau. Okay, also, welche Konjunktiv 2 seht ihr da in dem Text? Solltest. In dem Solltest. Satz? Solltest. Ja.
Ada bentuk konjungtif zwei dari sollen di situ. Wenn du dich entspannen willst, ketika kamu ingin bersantai, solltest du am Abend das Handy ausschalten. Sebaiknya, ya, solltest ini kita bisa artikan sebaiknya atau seharusnya. Ya, sebaiknya kamu mematikan HP-mu. Ya. Oke, sehr gut. Nummer 3, bitte. Oke. Nummer Nummer 3 ya, 3. Frau ya. Yap. Passt zu der Chef. Passt zu der Chef. Könntest du bitte den Satz lesen, Hasanto? Ich würde mit dem Chef über die Situation sprechen. Ja, ich würde mit dem Chef über die Situation sprechen. Ya, ini bukan menyarankan diri sendiri ya, tapi ketika kita ada di situasinya Tobias, ya, ketika saya ada di situasi Tobias, dan würde ich mit dem Chef über die Situation sprechen. Ketika saya berada di situasi atau kondisi Tobias, saya akan berbicara dengan chefnya, dengan bosnya. Ya. Good, di situ ada würden, konjungtif zwei würden. Bisa teman-teman garis bawahi juga ya, würden und sprechen. Sprechen di sana sebagai verba infinitif juga bisa di garis bawahi ya. Oke, und dann für Nummer 4, hast du welchem Problem? Stau. Hast du Stau? Ja, Mas Erwin, könntest du den Ratschlag lesen? An deiner Stelle würde ich mit der U-Bahn zur Arbeit fahren. Ja, genau. Also wenn Tobias mit der U-Bahn zur Arbeit fahren würde, dann würde er nicht im Stau stehen. Ya, ketika Tobias pergi ke kantor menggunakan apa namanya U-Bahn, Unterbahn, dia nggak akan terjebak macet. An deiner Stelle, ya, an deiner Stelle itu artinya di posisimu, ya, di posisimu saya akan berangkat kerja menggunakan U-Bahn. Jika berada di posisimu, saya akan berangkat kerja menggunakan U-Bahn. Di sana ada konjungtif zwei würde lagi ya. Dan di tabel di sebelah kanan itu sudah disimpulkan beberapa fungsi dari konjungtif zwei. Ya. Ini saya coba untuk simpulkan lagi. Ya. Oke, konjungtif zwei Verwendung atau penggunaan dari konjungtif zwei. Ya, semua ini sudah kita pelajari. Ya. Höfliche Bitte atau untuk apa namanya? Meminta sesuatu dengan cara yang lebih sopan, dengan lebih höflich. Kita di sini bisa pakai konjungtif zwei apa saja, yaitu ada könnten, ya. Kemudian ada würden. Würden ini juga bisa kita gunakan untuk höfliche Bitte. Ya, bukan hanya untuk Wünsche oder Träume äußern, aber auch höfliche Bitte zu sagen. Ya. Contoh, würdest du mir bitte das Buch geben? Würdest du mir bitte das Buch geben? Ya. Kalau kita artikan dalam bahasa Indonesia mungkin bisakah kamu memberikan saya buku? Selain itu kita juga bisa gunakan konjungtif zwei dari dürfen. Jadi dürfte. Dürfte ich Ihnen etwas fragen? Contohnya. Ya, mungkin kalau teman-teman lagi kuliah ya, atau lagi kelas dan ingin bertanya ke dosennya, dürfte ich Ihnen etwas fragen? Was bedeutet bla bla bla. Ya. Dan kita bisa gunakan dürfte. Dürften. Bentuk konjungtif zwei dari dürfen. Selain höfliche Bitte ada lagi yang baru kemarin kita pelajari, baru tadi kita pelajari ya. Wunsch oder irreale Bedingung. Ya.
keinginan atau Bedingung. Kondisi. Keinginan atau kondisi yang tidak nyata. Ya, yang ada di angan-angan kita aja. Dan kita nggak tahu apakah itu akan terjadi atau tidak. Ya. Contoh, ich hätte gern mehr Zeit. Ya, ini termasuk Wunsch, ya, keinginan. Ich hätte gern mehr Zeit. Saya ingin sekali punya waktu yang lebih banyak. Oder ich wäre gern öfter zu Hause. Saya ingin sekali lebih sering berada di rumah. Nicht nur immer und immer arbeiten, aber auch öfter zu Hause. Dan untuk irreale Bedingung bisa seperti ini. Wenn ich viel Zeit hätte, wäre ich glücklich. Seperti contoh yang saya berikan tadi ya. Wenn ich viel Zeit hätte, wäre ich glücklich. Ketika saya punya waktu yang banyak, saya akan bahagia. Selain itu juga ada fungsi lain untuk M-value, ya, untuk rekomendasi atau ratschlag untuk nasihat atau Vorschlag untuk saran. Seperti ini, an deiner Stelle. Sorry, ini harusnya nggak ada koma ya. An deiner Stelle würde ich mit dem Chef sprechen. Jika berada di posisimu, ya, jika berada di posisimu, saya akan berbicara dengan bos. Kita pakai würden sprechen. Atau kita juga bisa gunakan sollten. Ya, seperti yang sudah kita pelajari di bab awal-awal kemarin ya. Du solltest mit der U-Bahn fahren. Kamu sebaiknya atau kamu seharusnya berangkat dengan U-Bahn. Atau bisa juga pakai könnten. Ya. Bisa juga pakai könnten. Wir könnten zusammen ins Kino gehen. Jadi mungkin kalau teman-teman sedang merencanakan sesuatu, ya, also Wochenendeplanung vielleicht, also wo können wir, also wo können wir zusammen reisen? Ya, kita akan jalan-jalan kemana? Wir könnten zusammen ins Kino gehen. Untuk memberikan rekomendasi, ya, envelope. Kita bisa pergi ke bioskop. Tapi kalaupun teman-teman pakai können juga nggak masalah, ya. Kalau pakai könnten ini akan lebih formal, akan lebih höflich, akan lebih sopan ya kalimatnya. Oh, contoh yang terakhir. Wie wäre es, wenn wir ins Café um 7 Uhr gehen würden? Ja. Wie wäre es, wenn wir ins Café um 7 Uhr gehen würden? Bagaimana jika kita ke kafe pada jam 7? Wie wäre es? Wenn wir ins Café um 7 Uhr gehen würden, können wir auch sagen. Ja? Ini adalah beberapa fungsi. Einige Anwendungen von Konjunktiv 2. Oke. Boleh kalau teman-teman mau catat atau di screenshot ya, supaya nanti nggak lupa. Raffi, habe eine Frage. Iya, masih saya Yang Frage. yang wurdest du mir bitte das Buch geben? Wurdest di situ artinya jadi apa ya, Bro? Ya? Apa ya kalau dalam bahasa Indonesia? Nggak ada kalau dalam bahasa Indonesia ya. Mungkin bisa kita artikan bisakah? Bisakah kamu memberikan saya buku itu? Ya. Berarti kalau misalnya di Hofliche Bitte itu mirip sama konten. Betul, mirip sama könnten dia. Oke, danke, Raffi. Genau. Ya, gerne.
Ya, betul ya, sama seperti könntes, mirip. Ya, jadi kita bisa gunakan könnten, bisa kita gunakan würden untuk meminta sesuatu kepada orang lain. Yang contoh nomor 1 kita bisa ganti dengan würde juga. Würdest du mir bitte helfen? Oder würden Sie mir bitte helfen? Die Bedeutung ist gleich. Ja? Die Bedeutung ist ähnlich. Sama. Jadi memang konjungtif 2 ini ya dia fleksibel. Bukan hanya untuk satu fungsi saja, tapi dia banyak ya. Dia punya banyak fungsi. Bentar ya, saya tutup pintu dulu. Gerimis. Oke, ada lagi yang ingin ditanyakan? Nanti di B1 teman-teman akan pelajari lagi ya, fungsi konjungtif 2 yang lainnya. Dan nanti juga akan lebih mendalami bentuk konjungtif 2 dari model verben ya. Bukan hanya könnten atau sollten saja yang seperti kita pelajari di A2 ya, tapi mungkin nanti di B1 juga fungsi dari müssten ya, und so weiter. Oke. Kita coba ini ya, kita coba latihan sekali lagi. Teman-teman bisa lihat Aufgabe yang ada di bawah tabel, yang ada di halaman 129. Ya. Kursus. Kita coba berikan saran lain untuk Tobias. Ya, kita coba berikan saran dan masukan lainnya untuk Tobias. Oke, also Aufgabe 5c. Die Anweisung ist, schreiben Sie weitere Ratschläge zu den Problemen von Tobias. Kita diminta untuk menuliskan saran lain untuk Tobias. Ya, di situ juga sudah diberikan beberapa pilihan, ya, beberapa pilihan saran. Teman-teman diminta untuk membuatnya menjadi kalimat yang utuh. Ya, di situ ada mehr Unternehmen. Kira-kira kalau dibuat menjadi kalimat yang utuh dengan menggunakan konjungtif 2, bagaimana? Ya. Kemudian ada pünktlich nach Hause gehen, sich am Wochenende ausruhen, zum Arzt gehen, sich mehr bewegen, und so weiter. Pilihan konjungtif 2-nya sudah ada di sebelah kanan. Bisa pakai würde. Ingat, kalau würde dia selalu plus verba infinitif am Ende. Ya, walaupun dia bukan modal verben, tapi dia sama seperti modal verben. Dia butuh verba di akhir. Kemudian ada du könntest. Du könntest bla bla bla. Ya. Was können wir sagen? Was können wir schreiben? Atau kita bisa gunakan juga an deiner Stelle würde ich bla bla bla. Jika kita berada di posisi Tobias, maka kita akan melakukan apa? Atau bisa pakai sollten juga. Bisa pakai sollten juga. Ya. Boleh, teman-teman bisa tuliskan andere Ratschläge in Chatraum, ya, di kolom chat Zoom. Coba. Kita schreibt andere Ratschläge für Tobias.
Bentar ya, saya stop share dulu ini. Silakan teman-teman bisa buat saran atau nasihat atau rekomendasi yang lain ya untuk Tobias. Sebanyak itu. Ya, gimana Frau Evi? Oh, oke. Sarannya sebanyak itu. Betul. Semuanya, Prof. Enggak, satu aja nggak masalah ya.
Okay, sehr gut. Weil dein Büro gar nicht so weit weg, würdest du zu Fuß gehen. Würdest du zu Fuß gehen. Oke. Hmm, Oke, coba teman-teman bisa perhatikan kalimat dari Frau Evi ya. Coba kita lihat. Apakah cocok kita gunakan konjungtif zwei di sana? Konjungtif zwei würden di sana? Ya. Apakah cocok konjungtif zwei würden di situ? Soltes sih. Solltest, ya, solltest atau könntest, ya. Salah. Also, ja, weil dein Büro gar nicht so weit weg ist, ya, kurang verbanya juga, ya. Weil dein Büro gar nicht so weit weg ist, solltest du zu Fuß gehen. Karena kantormu tidak bertempat sangat jauh dari rumah, ya, tidak jauh dari rumah. Seharusnya atau sebaiknya kamu pergi dengan berjalan kaki. Oke. Kita pakai würden bisa, tapi kurang cocok aja untuk kalimat ini. Ya, mungkin bisa kita gunakan an deiner Stelle. Oke, an deiner Stelle würde ich zu Fuß gehen. Jika saya menjadi kamu, jika saya ada di posisimu, saya akan ke kantor berjalan kaki. Atau in deiner Kondition würde ich zu Fuß gehen. Ya, jika ada di kondisimu, saya akan berjalan kaki. Oke, good. Oke, Mas Tanto schreibt so viel. Coba kita lihat ya. Nummer 1. Wenn du am Wochenende Freizeit hätte, könntest du Sport machen. An deiner Stelle würde ich gern pünktlich nach Hause gehen. Du solltest zu Fuß zur Arbeit gehen. Am Wochenende würde ich mich gern ausruhen. Wenn du zu Hause wärst, solltest du am Abend spazieren gehen. Okay. An deiner Stelle würde ich mich mehr im Büro bewegen. Okay, was meinst du mit Nummer 6? An deiner Stelle würde ich mich mehr im Büro bewegen. Jika menjadi kamu, saya akan lebih sering beraktivitas di kantor. Gitu ya? Iya, lebih banyak bergerak, nggak cuma duduk maksudnya. Ach so. Okay. An deiner Stelle würde ich mich mehr im Büro bewegen. Okay, ja. Sehr gut, Mas Tanto, super. Also, Mas Erwin, du könntest am Abend mit deiner Frau spazieren gehen und mit ihr reden. Okay, du könntest am Abend mit deiner Frau spazieren gehen und mit ihr reden. Sehr gut. Vergiss nicht die Umlaut. Ya, vergiss bitte nicht die Umlaut. Konnte dengan könnte nanti artinya berbeda ya. Caranya ganti pakai keyboard Jerman ini gimana sih? Oke. Kalau di laptop itu di bagian bawah kanan biasanya ya. Di bawah kanan ada pilihan bahasa kalau di saya. Tapi nggak tahu juga ya teman-teman bagaimana. Oke, karena kalau tanpa umlaut, nah itu bedanya ya. Karena kalau tanpa umlaut nanti jadinya preteritum. Ya. Können, konnte, könnte. Können. Pakai oke aja, Val. Ya. Oke. Iya, pakai OE juga bisa ya. Können itu bentuk infinitifnya. Konnte tanpa umlaut itu maka bentuk preteritumnya nanti. Ya. Sama seperti würde juga. Teman-teman jangan lupakan u umlautnya. Karena kalau wurde aja tanpa umlaut nanti jatuhnya preteritum dari werden. Bukan konjungtif verb. Ya. Oke, apa? Kein Problem. Du konntest am Abend mit deiner Frau spazieren gehen und mit ihr reden. Sehr gut. Wenn mir zu Hause langweilig ist, sollte ich am Abend spazieren gehen. Wenn mir zu Hause langweilig ist, sollte ich am Abend spazieren gehen. Oke.
Der Satz ist schon richtig, aber hat Tobias die gleiche Kondition wie langweilig zu Hause? Ist ihm langweilig zu Hause? Artinya dia nggak merasa bosan di rumah ya, Tobias ya. Tapi oke, untuk kalimatnya sudah betul Mbak Lestari. Wenn mir zu Hause langweilig ist, sollte ich am Abend spazieren gehen. Berarti ini menyarankan diri sendiri ya. Menyarankan diri sendiri. Ya, Frau. Oke. Das kann auch sein. Die wichtige ist, am wichtigsten ist, dass ihr alle den Satz mit Konjunktiv 2 bilden könnt. Ja. Okay, ich warte auf andere Ratschläge von euch. Okay, Mbak Michelle, du könntest zum Arzt gehen, weil dein Rücken tut weh ist. Okay, ja, das geht auch. Du könntest zum Arzt gehen, weil dein Rücken, Moment mal. Ini ada dua verben ya, ada tut und ist. Ja. Du könntest zum Arzt gehen, weil dein Rücken weh tut. Oke. Karena tun itu verb ya, wehtun dia dari trendbar verb wehtun ya. Dan brauchen wir kein ist ya, oke. Du könntest atau mungkin kalau pakai is bisa krank. Bisa ganti pakai krank ya. Du könntest zum Arzt gehen, weil dein Rücken krank ist. Atau du könntest zum Arzt gehen, weil dein Rücken weh tut. Gut. Okay, bitte, die andere. Schreib etwas, ja. Ich möchte wissen, ob ihr schon den Satz mit Konjunktiv 2 bilden könnt oder noch nicht. Shifa, ja, Omian auch. Frau Rini sepertinya lagi sibuk ya. Oke, coba Shifa Romian. Ya, saya mau lihat kalimatnya. Coba tulis satu Ratschlag untuk Tobias. Okay, Shifa, hast du ein Problem beim Schreiben? Ja? Okay, so, ich warte auf deine Antwort, ja? Shifa? Oke, sambil mungkin teman-teman jika ada yang ingin ditanyakan boleh ya. Kan masih ada waktu. Oke, Shifa Romian mana ini? Jawabannya, ayo, bitte schneller. Ya. Bitte
denkt so lange nicht nach. Ya, jangan terlalu lama berpikir ya, karena cukup satu kalimat saja. Dan coba dibentuk dengan menggunakan konjungtif zwei, entah itu könnten, sollten, würden, ya, yang sudah dipelajari. Tidak perlu ditambahkan kalimat apapun, ya, cukup dengan opsi yang sudah ada di sana, yang sudah ada di buku, dan ditambahkan konjungtif zwei-nya. Ya. Tapi saya terkeluar. Oke, Reza. Terkeluar. Bahasanya Reza ini ya. Oke, kein Problem. Ya, teman-teman, apakah masih ada yang ingin ditanyakan? Kalau nggak ada, wenn alles schon klar ist, dann können wir einfach beenden ya. Karena untuk hubungan sepertinya nggak cukup ya waktunya. Oke, Romian, du solltest am Wochenende Freunde treffen. Du solltest am Wochenende Freunde treffen. Oke. Nah, gut. Ya, jadinya si Tobias nggak stres ya, nggak terlalu stres ya. Disarankan untuk ketemu teman-teman di hari weekend. Gut, Romian. An deiner Stelle würde ich Sport machen. Super. Wenn du stressig ist, solltest du einen Sport machen. Okay. Ja, du hast recht. Sehr gut. Wenn du stressig bist, ja, bist, nicht ist. Ja, wenn du stressig bist, solltest du Sport treiben atau Sport machen. Okay. Okay, danke euch. Also noch einmal frage ich, ob alles schon klar ist oder wie? Alles klar. Alles klar, Frau. Alles klar? Okay. Alles klar, Frau. Alles klar, Frau Afi. Oke, sehr gut. Dan ya, so saya akhiri kelas untuk hari ini ya. Kita besok latihan lagi terkait konjungtif zwei, mungkin kita besok quiz ya. Sama lanjutkan untuk ke gramatik yang lain. Verben mit Präposition. Morgen besprechen wir darüber, okay? Gut, also danke euch für eure Aufmerksamkeit. Wir treffen uns wieder morgen. Auf Wiedersehen. Danke, Frau. Vielen Dank, Frau. Vielen Dank, Frau. Bis morgen. Vielen Dank. Bis morgen auch.